Assalamu alaikum everyone. Our today's topic is abdominal aorta. It's really important. Actually, you can say that in the chapter of posterior abdominal wall, this is the VIP question in that chapter. और ये पहला ही topic है. सारी जो GIT की branches हैं that are coming from the aorta. So that's why aorta, abdominal aorta itself is very important. So let's start. हम aorta को start करते हैं उसके thoracic course के साथ. You know that aorta also runs in thorax, so that is known as the thoracic aorta. But where diaphragm are present, where these domes of the diaphragm are present, here aorta enters through the aortic opening of the diaphragm. यहाँ पे डोम्स के पास बीच में मिड लाइन में एओटिक ओपनिंग होती है. जब वहाँ से थोरेसिक एओर्टा नीचे को डिसेंड करता है एट द लेवल ऑफ T12 वर्टिब्रा, it suddenly becomes the abdominal aorta because the aorta has entered into the abdomen. So you would say thoracic aorta passes through the aortic opening of the diaphragm and became the abdominal aorta at the level of T12. After that, abdominal aorta ends at the L4 level by dividing into right and left common iliac arteries. राइट, कॉमन आइलिक आर्टरीज फर्दर जो है ये पेल्विस की चीफ सोर्स ब्लड सप्लाई हैं जो फर्दर फिर डिवाइड हो रही होती हैं. तो एब्डोमिन के लिए एओर्टा इज द चीफ सोर्स वाइल कॉमन आइलिक आर्टरीज आर द चीफ सोर्स इन द पेल्विस फॉर द ब्लड सप्लाई. So you would say that abdominal aorta extend from the T12 level up to the L4 where it bifurcates into two common iliac arteries, right and left common iliac arteries. After that, you need to remember the branches. So abdominal aorta have few ventral branches and some are the lateral branches and some are the dorsal branches. Ventral branches you have already gone through in the previous substage syllabus where you studied celiac trunk, superior mesenteric artery and inferior mesenteric artery, right? So these three are the ventral branches of the aorta. To remember them, you can make the mnemonic SIC. SIC, superior mesenteric artery, inferior mesenteric artery and celiac trunk. While if we talk about the lateral branches, so these are going to be the lateral branches. For the lateral branches, there is a mnemonic known as TRIM. Trimming करते हैं ना बालों की, like that. So TRIM is going to be the mnemonic for the lateral branches of the abdominal aorta. So by T you mean the testicular artery, by R it's renal artery, I is inferior phrenic artery and M is going to be middle suprarenal artery. Testicular, renal, inferior phrenic and middle suprarenal arteries. Now we are going to do the details of these lateral branches, but we don't need to do the detail of these three branches because we have already studied them in the large blood vessels of the gut chapter. So middle suprarenal artery, we will start with the inferior phrenic artery. Now I am starting with the sequence they are arising from, right? So एज यू कैन सी इन डायग्राम कि सीलिक ट्रंक जो है वो L1 के लेवल पे है और उसके बाद L1 पे ही सुपीरियर मेसेंटेरिक आर्टरी का ओरिजिन हो रहा है, जबकि इन्फीरियर फ्रेनिक को आई हैव मेड इट स्लाइटली हायर देन द सीलिक ट्रंक. सो इन्फीरियर फ्रेनिक आर्टरी अराइजेज अबव द सीलिक ट्रंक एंड it arises above the celiac trunk and then here is the detail. So यहाँ मैंने अकेले ही इन्फीरियर फ्रेनिक आर्टरी बनाई है L1 के लेवल, L1 से थोड़ा सा स्लाइटली हायर, सीलियक ट्रंक से थोड़ा सा हायर इन्फीरियर फ्रेनिक आर्टरी ओरिजिनेट करती है एंड इट डिसेंड्स अपवर्ड्स, crosses the crus of the diaphragm, it descends upward and laterally crosses the crus of the diaphragm and reaches up to the suprarenal gland. So this is kidney and on the superior surface there is suprarenal gland and it reaches up to the suprarenal gland. While it descends upward and laterally crosses the crus of the diaphragm, it gives branches that are known as the superior suprarenal arteries. So this is the detail of inferior phrenic artery. After that we can do the middle suprarenal artery. So middle suprarenal artery, you can see मैंने मिडिल सुप्रारीनल को कैसे बनाया है कि मिडिल सुप्रारीनल अराइजेज एट द लेवल ऑफ सुपीरियर मेसेंटेरिक आर्टरी. सो
inferior phrenic above the celiac trunk arise करी थी, जबकि middle suprarenal arises at the level of spear mesenteric, which is also the level of L1, right? Then this middle suprarenal, again this middle suprarenal, अब मैंने इसका भी उसी तरह कोर्स बनाया कि it descends upward and laterally crosses the crest of the diaphragm and it reaches again the suprarenal gland. या इस साइड पे भी इसी तरह की किडनी होगी और उसकी सुपीरियर सरफेस पे सुप्रारीनल होगा, तो मिडल सुप्रारीनल आर्टरी डिसेंड करेगी अपर लेटरली, क्रॉस करेगी कॉरेस्पॉन्डिंग क्रेस्ट ऑफ द डायफ्राम और रीच करेगी सुप्रारीनल ग्लैंड तक. आफ्टर दैट वी हैव द रीनल आर्टरी. रीनल आर्टरी कैसे एग्जिस्ट कर रही थी? ये रीनल आर्टरीज यू कैन सी आई हैव मेड इट एट द लेवल, they are lying just below the middle suprarenal artery, तो almost L2 का लेवल होता है. तो renal arteries lie just below the middle suprarenal arteries and they are divided into right and left renal arteries. So, I have made the easy course as compared to the book, so you can take the pictures of the notes and you can remember the aorta from here. So renal artery is lying just below the middle suprarenal and dividing into right and left renal artery. Now right renal artery will have a different course due to different relations and left renal artery will have a different course due to different relations of the viscera. So right renal artery runs behind the inferior vena cava because on the right side inferior vena cava is present and reaches the hilum of the kidney. You know that renal artery is the chief source of blood supply for the kidneys and it enters through the hilum of the spleen and divides into anterior and posterior branches. I have told the blood supply of renal system in detail. So you can see my video there. So it will reaches up to the hilum of the kidney and after that it will divide into anterior and posterior branches. While left renal arteries runs behind the left renal and splenic vein. Again right side पे is inferior vena cava, जबकि left side पे left renal vein और splenic vein present होती है. तो they run behind the left renal and splenic vein and reach and then they give the inferior suprarenal and ureteral branches. These are the name of the branches left renal artery is giving. After that we have one last artery, those are known as testicular or ovarian arteries. अगर मेल होंगे तो जाहिरी बात है उनमें टेस्टिस होंगी, तो testicular artery is going to be the branch and in females there are ovaries, so ovarian arteries are going to be the branch for from the lateral branches of the abdominal aorta. So these testicular or ovarian arteries will have a different course due to different reproductive organs. Again I wrote it down, I broke it into the parts and made it easy. You can take the picture of the notes. So testicular artery runs along the spermatic cord in the inguinal canal. ओके सो आपने वहाँ पे जब आपने स्पर्मेटिक कॉर्ड के कंटेंट्स पढ़े थे तो आपने वहाँ पे भी पढ़ा था. तो इट जॉइंस द स्पर्मेटिक कॉर्ड एंड रीचेस द अपर पोल ऑफ द टेस्टिस. After reaching the upper pole of the testes, it gives branches and supply the testes and epididymis both. While ovarian artery enters through the infundibulopelvic broad ligament. You should know जैसे यहाँ पे spermatic cord is an important part in females. There are two ligaments you should know and we are going to study them in detail as well in pelvis. Those are the broad ligament and the round ligament of the uterus. So ovarian artery will enter through the infundibulopelvic broad ligament and then it will reach the ovary. After reaching up to the ovary, it gives branch anastomosis and make an anastomosis with the uterine artery. अब ओवरी को ब्लड सप्लाई यूटेराइन आर्टरी से भी आ रही होगी, तो यूटेराइन आर्टरी और ओवेरियन आर्टरी आपस में इनस्टिमोस करेंगी एंड देन दे विल सप्लाई द यूटेराइन ट्यूब एंड ओवरीज के साथ यूटेराइन ट्यूब्स होती हैं, तो दे विल सप्लाई द यूटेराइन ट्यूब्स एंड ऑल्सो द पेल्विक पार्ट ऑफ द यूरेटर, जो मैंने कल ही आपको पढ़ाया है. तो पेल्विक पार्ट ऑफ द यूरेटर इज ऑल्सो गोइंग टू बी सप्लाइड बाय द ओवेरियन आर्टरीज. अब हमने वेंट्रल ब्रांचेस डिस्कस कर ली, लेटरल ब्रांचेस डिस्कस कर ली ऑफ द एओर्टा. देन कम्स द डॉर्सल ब्रांचेस ऑफ द एओर्टा. डॉर्सल
branches, there are two branches. One are the lumbar arteries and other is the median sacral artery. So I have written the detail of lumbar arteries here. There are 4 pairs of the lumbar arteries which are coming from the dorsal branch of the aorta, and these 4 pairs of the lumbar arteries run across the bodies of the 4th lumbar vertebra. मीन्स वो जो L1, L2, L3, L4 होंगे उन पे वो 4 आर्टरीज जो है कॉरेस्पॉन्डिंगली रन करेंगी. आफ्टर दैट अब ये डॉर्सल ब्रांचेज हैं और ये सबसे पोस्टीरियर साइड पे निकल रही होंगी, एंड पोस्टीरियर एब्डोमिनल वॉल के मसल हैं स्वास मेजर एंड क्वाड्रेटिस लंबोरम. So these lumbar arteries will pass deep to the psoas major and quadratus lumborum. After passing through psoas major and quadratus lumborum, these lumbar arteries will further divides into the branches. कैसे होगा? Each artery, यानी जो 4 arteries हैं इनमें से हर एक artery will give a dorsal branch. That dorsal branch will further divide into the spinal branch. That will pass to the vertebral canal. So each artery is giving a dorsal branch which is further dividing into spinal branch, and that spinal branch is going to supply the muscles of skin and back. So this is the course for the lumbar arteries. I try to make it easy so you can take the picture of the note and remember it from here, right? And other is the median sacral arteries. Median sacral artery basically supplies the rectum, and it is making anastomosis with the iliolumbar and lateral sacral arteries, which we are going to study later in the pelvic part. After that, there are relations of aorta you should also know. So there are anterior, posterior and right and left relations of the aorta. For that, I am going to show this model. As you know, this is aorta and this is the right side of the aorta, and this will be the left side. So you can see that aorta's anterior relations, यहाँ पे हमारे पास ये celiac plexus पड़ा हुआ है, right? So again हमारे पास बॉडी पड़ी हुई है पैंक्रियास की एओर्टा के आगे, और हमारे पास थर्ड पार्ट ऑफ डुडिनम आ रहा है. तो एओर्टा का इंटीरियर रिलेशन सीलियक प्लेक्सिस बनाएगा अपर पार्ट में, मिडिल पार्ट में बॉडी बनाएगी पैंक्रियास की, और थर्ड पार्ट ऑफ द डुडिनम बनाएगा. सी दीज आर द इंटीरियर रिलेशंस. आफ्टर दैट पोस्टीरियर रिलेशन. अब एओर्टा के पीछे पोस्टीरियर एब्डोमिनल वॉल स्टार्ट हो जाती है. तो वहाँ वो किस पे लाई कर रही है? लंबर वर्टिब्रास पे. तो पोस्टीरियरली बॉडीज ऑफ द अपर 4 लंबर वर्टिब्रा, जहाँ वो 4 लंबर आर्टरीज भी जारी होती हैं डॉर्सल ब्रांचेस एओर्टा की, they will make the posterior relation, and along with that anterior longitudinal ligament. On the right side, you can see on the right side of the aorta, inferior vena cava is making the relation. Also the right crus of the diaphragm will be there, and cisterna chyli, which is the main place where the lymph drains of the intestine. So cisterna chyli, right crus of the diaphragm and inferior vena cava will make the right relations, while the left relations of the aorta, there will be राइट साइड पे राइट क्रस्ट था, तो लेफ्ट साइड पे लेफ्ट क्रस्ट ऑफ द डायफ्राम होगा, और उसके साथ लेफ्ट साइड पे जो है 4th पार्ट ऑफ द डुडिनम, ये एओर्टा की ये लेफ्ट साइड बनती है, तो 4th पार्ट ऑफ द डुडिनम विल मेक द रिलेशन, एंड लेफ्ट क्रस्ट ऑफ द डायफ्राम विल मेक द रिलेशन ऑफ द एओर्टा ऑन लेफ्ट साइड, along with that पैंक्रियास. तो ये पैंक्रियास की देखें आप टेल जा रही है, तो ये लेफ्ट रिलेशन बना रही है एओर्टा के. दैट्स इट फॉर द एओर्टा. थैंक यू सो मच.